Bore da bawb, a chroeso i chi gyd i'r Oedfa bore yma. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. A diolch i'r arglwydd bod ni wedi gallu dod at yn gilydd bore yma. Mae pethau'n llacio yn ara deg, a mae hynny yn hyfryd. Da ni'n parhau i gael canu gyda'n mygydau. Yn gobeithio yn fuan ar ôl yr ha, byddwn ni yn cael canu heb yn mygydau. A'r mygydau wedi torri am traed yn gwbl rhydd. Medda fersiwn newydd o hen emyn da ni'n gyfarwydd â fo. Croeso, braint i fi ydy'ch arwain chi yn yr addoliad, a tynnu'ch sylw chi at yr arglwydd ac at Iesu Grist, a beth bynnag sydd wedi bod yn digwydd yn eich hanes chi yn ystod yr wythnos a'r wythnosau dwytha yma. Mae myfyrio ar yr arglwydd Iesu yn adnewyddol ac yn fendithiol, a mae'n dda cael bod yma gyda'n gilydd. Ac o'n i'n meddwl bysan ni'n darllen fersiwn o'r wythfed Salm hefo'n gilydd. Mae Duw mor fawr ydy y Salm. Ac os da chi'n cofio, os da chi mor hen a fi, Beibl William Morgan, hon oedd y Salm i faglu arni. Arglwydd i'n ior ni, mor ardderchog yw denw. Ond yr adnod ola, arglwydd i'n ior, mor ardderchog. Ac oedd rhywun yn ddi-ffail. Ond yr ystyr sydd yn bwysig. A mae hon yn mawrygu Duw ac yn dweud, mae'r cread yn moliannu Duw ac yn tynnu sylw at Dduw. Mae'r telesgop Hubble di torri yn ystod y mis dwytha. Yr telesgop yma sydd wedi bod yn edrych i mewn i berfeddion y gofod a galeithau a canfod ser a galeithau newydd oherwydd i fanylder. Ond mae'r Salm yn gwneud yr un fath hefo Duw, yn dangos mawredd Duw, yn dangos gofal Duw, yn dangos cariad Duw. Felly dewch i ni ddarllen y geiriau hefo'n gilydd. O arglwydd ein brenin, mae denw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Mae dysblander yn gorchuddio'r nefoedd yn gyfan. Gyda lleisiau plant bach a babanod, rwyt yn dangos dy nerth yn wyneb delynion i roi diwedd ar y gelyn sy'n hoffi dial. Wrth edrych allan i'r gofod a gweld gwaith dyfysedd, y lleiad a'r ser a osodais dyn ni lle. Beth ydy pobl i ti boeni amdanyn nhw? Pam cymryd sylw o un person dynol? Rwyt wedi wneud ond ychydig is na'r bodau nefol, ac wedi ei goroni ac ysblander a mawredd. Rwyt wedi ei wneud yn feistr ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei awdurdod, defaid a cychen o bob math, a hyd yn oed yr anifeiliaid gwylltion, yr adar sy'n hedfan, y pysgod sy'n y môr, a phopeth arall sy'n teithio ar geryn tymoroedd. O arglwydd ein brenin, mae denw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Hyfryd, mae'r Salm yn sôn am fawredd Duw, bod Duw yn dragwyddol. Mae Duw sydd wedi creu y bydysawd a'r ser, y ddeiar, wedi creu chi a fi. Ac mae ôl bys Duw ar bawb ohona ni, ac ar bob person byw. Hefyd, wrth gwrs, mae o'n sôn am yn cyfrifoldeb ni dros y cread. Gosodais bob peth dan ei drau def. A da ni wedi bod yn ara fel Cristnogion i sylweddoli pa mor bwysig ydy'r pwyslais ar y mudiad gwyrdd. Fel bod ni ar flaen y gad fel Cristnogion. Byd Duw ydy hwn, nid byd dynoliaeth. A mae Duw wedi ymddiried y greadigaeth i ni. Ac os da ni'n dinistrio moroedd hefo'n plastig ac yn llygru yn awyr hefo'n cemega gwenwynig, dwi'n istrio byd Duw yda ni. A da ni'n anifedd i be mae'r Salm yma'n dweud. Bod ni fod i edrych ar ôl y byd a'r cread a'r anifeiliaid.
a bod hwnnw'n rhan o'n addoliad ynde. O arglwydd, fedrai'n cofio'r llinell o lawan, arglwydd i ni o'r ni mor ardderchog i'w denw. Gawn ni gydweddio. Mae mor hyfryd cael dod at yn gilydd i daddoli di, ac i ddarllen geiriau'r salmydd sydd yn annog ni, ac yn pwnio ni, ac yn ysgogi ni feddwl amdana ti, ac i dyfoliannu. Nid Duw bach wyt ti, nid Duw yda ni wedi greu, nid Duw sydd yn cael ei gyfyngu i unrhyw beth, ond Duw perffaith, Duw mawr, Duw grymus, a Duw y Creuwr, sydd wedi gosod popeth yn ei le, yn ôl dirgelwch dalliwgrwydd. A da ni yn teimlo'n fychan arglwydd wrth feddwl amdana ti, yn teimlo'n ddirym, yn sicr yn amherffaith, yn sicr yn analluog. Ond eto bod ni fan greaduriaid y llawr yma yn cael daddoli di gyda'n gilydd. Ac fe wedi o'n y bora yma eto, fe wedi di'n dod i'n plith ni yn yr ysbryd glân ac yn donio ni i daddoli di yn iawn ac yn ystyrlon ac o waelod yn calonna. Tyrd ysbryd nawr i'r gwasanaeth hwn a llenwa ni wrth i ni feddwl amdana ti o Dduw, y Duw bendigedig, ac am dy gariad rhyfeddol yn danwyl fab yr arglwydd Iesu. Bendithia'r Sul a'n gweithgaredda, a bendithiad y bobl ar hyd a lled y byd a Chaerdydd heddiw, sydd yn uno i foli'r unigwir a bywiol Dduw. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Da ni am ganu hefo'n gilydd. Cofiwch bod chi'n gallu canu drw'ch mygyda, a mae gwilym yn harwain i bore yma. Yr hael diwrnod newydd wawr ia, mae'n amser canu dy gan o Dduw. Beth bynnag a ddaw yr hyn fydd ar fy llwybr. Rho'r as i ganu wrth i'r machlud ddod.
Gawn ddarllen eto o lyfr y Salmau, a da ni'n troi at Salm 91, a mi fyddai'n siarad am y ddwy adnod gyntaf y bore yma, cyn i ni gymuno, a mae yna groeso i bob un sydd yn credu'n yr arglwydd Iesu i ymuno gyda ni. Os oes ganddoch chi fara a cwyn neu diod, byddai'n gofyn i chi i dynnu nhw allan cyn y cymyn. Os nad oes ganddoch chi, peidiwch â phoeni, gewch chi wneud yn eich meddwl. Oedd Martin Luther, y diwygiad Protestanaidd, yn canmol Salm 91 ac yn dweud bod hon yn o salm, ymhlith y salm cysuro, salmau cysuro. Mae yna amrywiaeth o salmau'n does, ond mae yna rai salmau sydd yn cysuro pobl Dduw. A mae hon yn un sydd yn cysuro ni, sydd yn annog ni rhowch eich ffydd yn yw, ymddiriedwch ynddo fo. Mae ono i'n cynnal a'n caru a'n cadw. Mae'r sawl sy'n byw yn lloches y goruchaf ac yn aros yng nghysgod yr holl alluog, yn dweud wrth yr arglwydd, fy noddfa am caer, fy niw, yr un yr ymddiriedaf ynddo. Oherwydd bydd ef yn dywaredu o fagl heliwr, ac oddi wrth blad i fal. Bydd yn cysgodi drosot a'i esgyll a chi nodded dan ei adenydd. Bydd ei wirionedd yn darian a bwcled. Ni fyddi'n ofni rhag dychryn y nos, na rhag saeth yn hedfan yn y dydd, rhag pla sy'n tramwyo yn y tywyllwch, na rhag dinistyr sy'n difetha ganol dydd. I fil syrthio wrth fochor a 10,000 ar dy ddeheulaw. Eto, ni chyffyrdddir a thi. Ni fyddi ond yn edrych at lygaid ac yn gweld tal y drygionus. Ond i ti, bydd yr arglwydd yn noddfa. Gwneithos dy goruchaf yn amddiffynfa. Ni ddigwydd niwed i ti, ac ni ddaw pla yn agos i'th babell. Oherwydd, rhyd o'r chymyn i'w angylion i sgadw yn dy holl ffyrdd. Byddant yn dygodi ar ei dwylo, rhag i ti darod y droed yn erbyn carreg. Byddi'n troedio ar y llew a'r asp ac yn sathru'r llew ifanc a'r sarff. Am iddo lynu wrthi fe'i gwaredaf, fe'i diogelaf am ei fod yn adnabod fenw. Pan fydd yn galw arnaf fe'i hatebaf. Bydda fi gyda gef mewn cyfynder. Gwaredaf ef a'i anrhydeddu. Digonaf ef a hir ddyddiau, ac wnaf iddo fwynhau fy iachawdwriaeth. A da ni diolch i Dduw am i air. A mae rhaid ni gofio bob amser bod y salmau'n cael eu canu yn yr addoliad, yn y deml. Dau gor yn canu y geiriau yma. A mae'r rhai esbonwyr yn sôn bod nhw yn canu, bod yna 2 gor, a bod nhw'n canu'r geiriau bob yn ail yn y cor. Ac yna yn y diwedd, yn y 2 adnod ola, mae Duw yn siarad hefo'i ffyddloniaid. Ac yn dweud, dwi'n mynd i'ch cynnal chi, dwi'n mynd i'ch cadw chi, dwi'n mynd i'ch bendithio chi. Ac os da ni wedi teimlo, da chi bod yn isal neu dan bwysa neu cyfyngiadau y flwyddyn ryfedd wytha yma, trowch at Salm 91. A mi fydd Duw yn siarad geiriau gysur hefo chi. Mae o hefo chi, ar eich sylwi oedd y plad i fal yn codi 2 waith. A mae'n awgrym bod y salm, dyn nhw'n siŵr pwy sgwennodd hon, wedi hysgrifennu mewn cyfnod o salwch mawr. Lle oedd na lot o bobl yn marw oherwydd y pla difrifol yma. Ddown ni at y 2 adnod cyn cymuno hefo'n gilydd. Nawn ni weddio rwan, ac yna fyddwn ni'n canu y coronwch ef yn ben, Gwilym yn arwain ni i ganu honno. Felly, os nad ystyn â gweddi? Os oes, gwyddwch allan. Os nad oes, pidiwch. Ond os na rhywbeth...
O'n i'n meddwl wrth ddarllen y Salm, oedd yna fideo bach ar Twitter o Golf Mexico, o'r môr ar dan. Be da ni'n neud fel dynoliaeth? Be da ni'n neud? Yn dinistio. A dwi'n dyfodol yn plant a'n wirion yda ni'n de. Ni sy'n wirion, ond yn wirion ni sy'n diodda. Diolch Malcolm, parschu yr hinsawdd. Ie, da chi'n bod y gwres 50 gradd Celsius. A da ni'n cwyno, os di'n mynd dros 24, dydyn. 25, mae'n drymaidd yng Nghymru. 50 Celsius. Anhygoel. Dewch chi ni weddio. O'n i jyst eisiau nodi, mae Cynan Llwyd yn cychwyn ar swydd newydd fori. Mae di gorffan hefo cymorth Cristnogol. A mae o'n gweithio o fori ymlaen hefo Tea Fund yma yng Nghymru. Elusen Cristnogol arall yr ydyn ni wedi bod yn ei chefnogi dros y blynyddoedd fel eglwys. Felly da ni'n dymuno dda i Cynan. Ond ni di gobeithio bod soffa yma, ond mae Seth di bod yn taflu fyny ddoe ac yn ystod y nos. A dwi'n credu bod nhw wedi cael llawer o gwsg wedyn. Ond mi gofion ni am Cynan yn gweddi. Dewch i ni gydweddio. Arglwydd, dwi eisiau diolch i ti am deulu Ebeneser. Dwi eisiau diolch i ti am fod yn rhan o'r gymuned arbennig hon. Dwi eisiau diolch i ti am fod yn aelod yng nghorff Crist, cymuned o bobl Iesu Grist. Ac yr dryswch a'r salwch a'r ansicrwydd sydd wedi bod dros mis y flwyddyn a hanner dwytha, da ni'n dal yn gorff Crist. Da ni'n dal yn aelodau o fewn i dy deulu di. A da ni'n diolch i ti am yn diogelu ni ac am roi egni i ni allu ymateb a byw drwy yr cyfnod di-gynsail hwn. Ac am gael daddoli di o sul i sul ac o wythnos i wythnos, ac i dy gyrnabod di yn frenin ac yn dduw, bod y cysylltiadau rhynga ni i radda wedi cael i torri. A diolch am bora yma. Diolch am yr aelodau'r ffrindiau sydd wedi dod yma i'r cwrdd, i gwrdd a'n gilydd ac i gwrdd â ti yn Duw bendigedig. A drwy yr ysbryd glân ni di'n tywys ni i fyfyrio arna ti, i feddwl am dy ysblander y di-derfyn, i lawenhau yn dy gariad rhyfeddol ac yn dy heilioni ac yn dy ras yn yr arglwydd Iesu Grist. I agor yn hunan i dair di, fel yn bod ni'n gallu gadael y cwrdd yn teimlo yn wahanol nag y deitha ni yma. I roi y gogoniant i ti, arglwydd, i gyffesu'n ystod y cymyn yn camgymeriadau a'n pechoda, ac i ofyn am dy nerth di, i ddyfalbarhau yn ffydd, i gadw'n driw i'r arglwydd Iesu, ac i ymateb i'r weledigaeth yr wyt ti'n rhoi i ni drwy yr ysbryd glân. Tyr datom ni o griwr pob goleuni, trodi ei nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. Fe weddion dros yn cyd aelodau, rhai hynny sydd mewn gwendid a salwch, rhai hynny sydd mewn gwth o oedran ac yn fregus ar hyn o bryd. Rhai hynny sydd wedi bod yn isel i hysbryd o fewn i'r eglwys ac ymhlith yn teulu a'n ffrindiau ni yn hunan. A mae'r cyfnod diwetha yma wedi bod yn anodd ac yn heriol ac yn dywyll iddyn nhw o ran i hysbryd. Ac fe weddiwn y byddan nhw'n cael adnewyddiad, y bydd goleuni defengil di yn llewyrchu ar ei llwybr, y byddan nhw'n profi Iesu Grist yn cerdded gyda nhw drwy y salwch, drwy yr heria, drwy yr iselder, fel fod doleuni di yn llewyrchu yn eu tywyllwch, a bod nhw'n sylweddoli bod nhw'n ddiogel yno ti beth bynnag
sydd yn digwydd. Rhoeddynt yr hedd, na wyr y byd amdano, hedd nefol hedd ddaw trwy anfeidrol oes. Pan fyddo'r don ar ei henaid brau yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. Gwediwn dros y byd, yr anghenus, y tlawd. Gwediwn y byddwn ni eto fel eglwys yn gallu ymateb i yr angen sydd yn lleol yma gyda'r digartref a'r newynog a'r ymgeiswyr lloches. A da ni'n gweddio byddwn ni'n gallu ailgydio go iawn yn y gweithgareddau hynny. Oherwydd yn bod ni wedi derbyn trigaredd gen ti, da ni isio byw bywyda trigarog tuag at y bobl anghenus sydd o'n cwmpas ni. Da ni'n gweddio am cynnan wrth iddo fo gychwyn ar gyfrifoldebau newydd, ac hefyd mewn ffordd cyfrifoldebau mwy yn ystod y bennod newydd yma hefo Tia Fund. Da ni diolch am ei waith ac am waith elusen cymorth Cristnogol ac am y fraint o gael ei cefnogi nhw. A da ni'n gofyn y byddi di yn yr un modd yn gwneud ni fel eglwys yn gefnogol i cynnan yn ei waith hefo Tia Fund. Roedd efo'r donia a'r doethineb a'r egni angenrheidiol i gyflawni y swydd hon yng Nghymru yn ystod y misoedd sydd i ddod. Ac bydd o'n gweld ymateb gan bobl ac eglwysi. Oherwydd y gwaith yn y pen draw arglwydd ydy gwasanaethu cydddyn. Ydy estyn llaw dy gariad i tuag at yr rhai hynny sydd mewn a angen ymhedwar ban y byd. Am bod ni fel Cristnogion yn adlewyrchu dy gariad a dy dynerwch a daddfwynder rhyfeddol di dy hun tuag at yr rhai hynny sydd yn dlawd yn ein byd. Gweddiwn hefyd yn edifeiriol dros y llanas da ni'n neud o dy greadigaeth di. Da ni mor drachwantus fel dynoliaeth. Da ni isio bob dim, bob ymwysisrwydd, a hynny ar draul dy greadigaeth di. Da ni'n torri'r fforestydd sydd yn ysgyfaint y byd. Da ni'n llygru y môr ar y cefnforoedd mawr hefo'n plastig a'n llygred. Mae'r awyr da ni'n anadlu yn llawn gwenwyn sydd yn niweidio iechyd a bywoliaeth a thywydd y greadigaeth fel da ni yn gweld yn Canada. Da ni yn anafu cydbwysedd byd natur, dy fyd di arglwydd. Ac fel Cristnogion, ni di yn hysgogi ni yn cyfrifoldeb i warchod dy greadigaeth di. Rwyt ti wedi'n gosod ni fel stiwardiaid dros y blaned hon, i'w chadw hi'n iach fel rhan o'n haddoliad a'n cyfrifoldeb tuag ata ti. Yn bod ni'n daddoli di arglwydd drwy ailgylchu, bod ni'n daddoli di drwy alw ar lywodraethau, ymateb yn sydyn i newid hinsawdd. Rho nerth i ni, a rho'r egni yma da ni angen i wneud dy waith yn ymarferol, yn ysbrydol yn y byd hwn. A helpa ni na i gadw cydbwysedd rhwng cyhoeddi efengil dy gariad yn Iesu Grist, a'r iachawdwriaeth, a'r maddeuant, a'r bywyd tragwyddol sydd yn y fan honno, gyda'r gweithredu yma yng Nghaerdydd, fel pobl Iesu Grist, i wasanaethu yn gilydd. Clyw yn gweddi yn awr, oherwydd yn bod ni'n gofyn hyn yn enw Iesu, a'n dysgodd i weddio a gewch chi ddweud gweddi'r arglwydd hefo fi, ein tad yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dyrwy ni heddiw i'n bara beunyddiol, y maddau ni ein troseddau, fel yr ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn.
a rhaid am dwy'n i braw, ar ni rhag drwg, oherwydd ei lot i wedi'ns, a'r gwyboniad, byth. Amen. Fydwch chi ymateb felly drwy ganu'r emyn yma sy'n toroni Iesu yn den ar y cwbl. Canu. Diolch yn modd. Dwi'n troi at y sgrin rhag ofn mi boeri gormod tuag atach chi, a mae'n clod i'r arglwydd. Bysa neb byth yn meddwl faint dwi wedi golli canu. A dwi'n cymryd bod hynny'n adlewyrchu chi fel cynulleidfa hefyd. Ond, beth sy'n hyfryd ydy, mae yna wefr yn y fo rwan, does? Canu hon eto, coronwch. Mae yna wefr, does? Pan da ni'n colli pethau, da ni'n sylweddoli, waw, o'n i wedi fy mendithion fawr. A da ni wedi colli lot o bethau, da chi'n ba? Mae rhai pobl wedi colli bywoliaeth, wedi colli teulu. Da ni wedi colli rhai pethau. A da ni yn gallu, yr hen emyn, pobl hyn na fi yma, cyfri fy bendithion bob yn un ag un. A da ni'n cyfri nhw rwan. Diolch am gael canu hefo chi. Rwan, da ni am edrych ar ddwy adnod o Salm 91. Nath Rachel Jones gyflwyno yr adnod, y salm yma, mewn cwrgweddi dipyn yn ôl. A da chi bo weithiau, mae yna blwtac ar adnod.
Mae'n sticio yn eich meddwl chi. Mae'n sticio. A mae'n aros. A da chi'n mynd yn ôl at yr adnod. Da chi'n mynd at eich Beibl a dweud, be oedd yr adnod yna eto? A di hon ddim di gadael llonydd i mi ers cwrgweddi hwnnw. Mae'r blwtac yn fy menydd efo'r ddwy adnod gynta. A edrych yn fras fydda ni. Salm o gysur. Salm yn sôn am ffyddlondeb Duw i'w bobl. Salm sydd yn hannog ni ymddiriedwch, trystiwch Duw. Rhowch y ffydd ynddo fo. Mae o'n ddibynadwy. Mae yna lot yn eich bywyd chi sydd ddim yn ddibynadwy. Peidiwch roi'ch ffydd yn y pesa na'r bobl hynny gweitha'r modd. Oherwydd edrych chi'n dibynnu, ond Duw, mae o'n ddi-gyfnewid. Yr arglwydd Iesu, mae o'n ddi-gyfnewid, yr un ddoe heddiw ac yfory. Mae'r sawl sy'n byw yn lloches y goruchaf ac yn aros yng nghysgod yr holl alluog yn dweud wrth yr arglwydd, fy noddfa am caer fy niw, yr un yn yr ymddiriedaf yno. A Beibl.net yn gosod o, bydd y sawl y mae'r Duw goruchaf yn ei amddiffyn, yn aros yn saff dan gysgod yr holl alluog. Dywedais arglwydd, rwy ti'n gair ddiogel, yn lle hollol saff i mi fynd. Ti ydi fy niw i, yr un dwi yn ei drystio. Felly, yn y darn cynta, mae ganddoch chi ddisgrifiad o Dduw ac o natur Duw. Ac yn yr ail adnod, mae'n ymateb person i sut un ydi Duw. A mae yna 4 gair yn y Hebraeg am Dduw yn cael ei defnyddio yn y 2 adnod. Dwi wedi anghofio bedyn nhw ar y funud. Goruchaf, holl alluog, arglwydd a fy niw. A mae 4 gair Hebraeg gwahanol yn cael ei defnyddio yn y fan honno am Dduw yn disgrifio gwahanol briodoledda nodweddio natur Duw ei hun. Felly, mae'r sawl sy'n byw yn lloches y goruchaf. Mae'n sôn am Dduw fel yr uchaf un, yr unig wir Dduw. Does na ddim un arall. Does na ddim byd sydd yn uwch, nac yn rhagorach, nac yn odidocach na Duw. Fo ydy y goruchaf. A mae'n cydio'r gair lloches yn yw. Ym Bill William Morgan, y cyfieithiad, ydy'r dirgelwch Duw. A mae rhai esbonwyr yn awgrymu falle'n ar tabernacl yn y deml oedd y lloches yma. Mae'n dirgel lle da chi'n gallu ryw radda ddianc. A mae'r 2 disgrifiad yn yr adnod gyntaf o Dduw yn awgrymu taith bywyd, yn awgrymu pererindod, yn awgrymu rwla da chi'n gallu mynd iddo fo pan da chi yn byw eich bywyd o ddydd i ddydd. A mae'r sawl sy'n byw yn lloches y goruchaf. Ac o'n i'n meddwl, dwi wedi bod yn gwneud lot o ddarllen yn ystod y flwyddyn dwytha, am gyfnod yr erlyd a'r Gatholicion oedd ym Mhrydain. Ac hefyd erlyd oedd ar grynwyr enghraifft yng Nghymru. Un o'r rhesymau bod y crynwyr di ffoi i Pennsylvania oedd erledigaeth. Ac yn llawer o 2 boneddigion y cyfnod, mi oedd ganddoch chi stafell dirgel. Y Priest Hall. Pan oedd yr awdurdoda'n dod, mi oedd adeiladau wedi cael ei adeiladu'n benodol lle oedd yna ystafelloedd dirgel. Oeddech chi'n gwybod bod yr ystafelloedd yno. Maen nhw'n dal i ffeindio rhain wrth adnewyddu hen 2 oes tuduraidd yn y cyfnod yma. Maen nhw'n ffeindio stafelloedd bach. Mae yna un yng Nghastell Gwydyr yn Nyffryn Conwy yn Llanrwst, lle oedden nhw'n gosod Catholicion a tadau pabyddol mwyn osgoi yr awdurdodau fyddan ni cipio nhw. Oedden nhw'n cael lloches yn y fan honno. A mae Duw yn loches i ni.
Da ni'n gallu ymddiried yn yw, a da ni'n gallu troi at Dduw mwyn cael yr tawelwch hwnnw da ni angen. Pan mae yna storm yn henaid ac yn mynwes ni, da ni'n troi at Dduw, a mae yna stafell dirgel, mae yna loches i'w gael yn yw wrth i ni roi yn ffydd ynddo fo. Ac yn hyn mae yna elfen o ollwng gafael a trystio Dduw. Da ni dal gafael mewn petha'n aml yn dydan, a trio chwilio am yn cysur yn y fan honno. Dwi'n cofio dysgu nofio yn pwll nofio Bangor, a da chi'n cofio'r floats polystyrene na, oedd fel carreg fedd polystyrene yn mynd o'ch beth chi. Dwi'n meddwl bod argoeli ddar, mae yna carreg fedd yma, dwi'n trio nofio. Ond, oedd na bwynt yn dod lle oedd yr athro'n deud, mae rai chi ollwng gafal mwyn gallu nofio. Yn yr ochr i ddechrau, os ydych chi wedi dysgu nofio, ych chi'n dal yn dyn. Na, mae rai chi ollwn, a mae rai chi ymddiried bod y dŵr yn gallu'ch dal chi. Dŵr yn gallu nalu na, dyna, mae'n bosib. Gadael y fflot, mae'r dŵr yn mynd i allu'ch dal chi. Yr un modd, pan da ni'n rhoi ffydd yn yw, trystio yn yw, mae Duw yn addo yn dal ni, yn ei gariad ac yn ei ras ac yn ei hilioni. A da ni'n dal gafal mewn pethau'n y byd yma, sydd ddim yn bethau gallwn ni ddibynnu arnyn nhw. Mae Duw yn dweud, trystiwch yna fi. Trystiwch yn ynghariad i yn Iesu Grist. Trystiwch yn y newyddion da. Gollynwch ac fe gewch eich dal. Ffydd. Mae'r sawl sy'n byw yn lloches y goruchaf. Ac yna, yng nghysgod yr holl alluog. Da ni'n meddwl eto am daith. O'n i'n meddwl am rhywun yn Israel yn sgwennu y geiriau yma filoedd o flynyddoedd yn ôl. Meddwl am y tywydd poeth weithiau. Meddwl am yr anialwch oedd o'i cwmpas nhw mewn rhai llefydd. A bod cysgod yn beth hanfodol. Y cysgod rhag gwres y dydd, rhag yr haul tambaid yn eich taro chi. Mae yna salm arall yn does. Dwi wedi mynd i Bibl William Morgan. Nith deri yr haul y dydd na'r lleiad y nos. Di gwres yr haul ddim yn dydaro di. Oherwydd yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Gwres y dydd ar y daith, byw bywyd pererindod, bywyd teuluol, profedigaeth, salwch, da chi ar y daith, a mae'r salmydd yn dweud, mae Duw yn gysgod i chi. Trowch ato fo, gweddiwch, darllenwch i air, darllenwch Salm 91, ewch i'r cysgod hwnnw, cyn mynd ymlaen ar y rhan nesaf o'ch taith. Be da ni'n neud weithiau fel Cristnogion ydy, dwi'n Gristion, da ni'n byw yn bywydau, a da ni'n meddwl, nad oes rhaid i ni aros a ceisio cysgod Duw. Da chi'n gwybod? Da ni'n meddwl, fyddai'n iawn, dwi yn credu bydd Duw yna, ond tyda ni ddim yn gwneud yr ymdrech fwriadol yma i droi at Duw a dweud, Duw, dwi angen cysgod ar hyn o bryd. A dim ond ti sy'n gallu rhoi on. Mae'r wythnos yma yn un galad i ni, fel teulu, neu fel yn bersonol. Nid i gysgodi drosta fi. A'r addewid ydy bod Duw yn rhoi... O'n i darllen llyfr arall, dwi wedi darllen yn ddiweddar, ydy Cofiant y Capten Hughes o Borthmadog. Rach bod gen un o'n ddiddordeb fel un sydd yn dod o Borthmadog. Oedd y Capten Hughes yn byw dechrau'r 4edd ganrif ar 15 ac yn un o arweinyddion Methodistiaid Calfinaidd, Pen Llun 1808 ymlaen, chwarter gynta y ganrif honno. A fel bachgen ifanc gafodd o'i hyfforddi mewn tŷ yn Mhorthmadog i fynd ar y môr. Ac yn raddol dyma fo'n dringo i fyny'r mast i fod yn gapten yn diwedd ar llong yr Eagle. A fi oedd o'n morio'r hyd a lled y byd. A da ni'n meddwl weithiau bod pobl 200 mlynedd yn ôl jyst yn aros yn y tyddyn yn bwydo y mochyn dydan. Ond oedd rhain ar arfordiroedd Cymru yn teithio'n rhyfeddol
oherwydd bywoliaeth lot ohonyn nhw oedd ar y môr yn hwylio yn y llonga. A fi o fo, da chi bod, lawr yn Awstralia a Zeland Newydd yn llong yr Eagle. A lle bynnag oedd o yn parcio i long, dwi'n siŵr na ni dwi'n di'r term cywir am long, lle bynnag o angori de, lle bynnag oedd o'n angori, oedd o'n codi ar y sul banner fflag Bethel. A mi oedd hynny'n arwyddo y bydda na wasanaeth Cristnogol ar ei longo, oherwydd bod fflag Bethel. A lle oedd na nifer o Gymru, ac oedd lot o Gymru'n forwyr bryd hynny, mi oedden nhw'n cynnal gwasanaethau Cymraeg mewn porthladdoedd ar hyd a lled y byd. A fflag Bethel yn galw pobl i wrando ar yr Efengil. Ond nath o stopio troi'n ffarmwr a ffarmio fferm wrth ymyl Porthmadog. A mi oedd o'n pregethu yn Penllyn. Oedd o'n boblogaidd fel pregethwr. Ac yn y cyfnod hwnnw, mi oedden nhw'n gwneud preach by request. Oedd pobl yn dweud, oedd hwnna'n bregas dda. Gawn ni clywed y bregas eto. Dwi wedi bod yn idog ys tro 30 mlynedd, a does na neb di gofyn am yr un bregas eto. O, dwi'n yn gwybod wir, mae safon bregethu di gostwng. Ond oedd pobl yn gofyn i'r Capten Hughes, newch chi bregethu y breges honno, porthladdoedd prydferth. Ac oedd o'n mynd, a dwi'n siŵr bod o'n cael hwyl ar y breges. Hwyl? Heb sôn am forio canu yn y gwasanaeth, de? Oce. Rhaid i'r rhai gorau, maen nhw'n gostwng yn ei safon wrth mi fynd yn ymlaen. Ac yn yr un porthladdoedd prydferth yma, oedd o'n sôn am hwylio y llong Eagle. Ac oedden nhw'n dod ar draws wynt croes. Ac oherwydd na llonga hwylio oedden nhw, doedden nhw ddim yn gallu mynd i'r cyfeiriad, oedden nhw'n gallu. Ac oedd rhaid iddyn nhw, oedd o'n defnyddio'r gair, gaeafu mewn harbwr. Ac oedden nhw'n gofod aros am wythnosa a weithiau misoedd nes oedd y gwynt yn troi i'r cyfeiriad cywir. Da chi bod yn Gulf India, mae gwynt hanner y flwyddyn yn dod i lawr, yn dydi? A wedyn, 6 mis nesaf mae'r gwynt yn mynd i fyny. Mae'n nodwedd ddaearyddol o fôr India yn y fan yna. Ac oedd o'n dweud, dim ond rhai porthladdoedd oedd yn porthladdoedd cwbl ddiogel. Oherwydd weithiau mi oedd y gwynt yn dod ar y tir ac yn bwrw'r llonga yn y porthlad. Ond mi oedd yna rei lle oedd yna gysgod perffaith i'w gael. Rhag y gwyntoedd croes, rhag y tonnau a'r moroedd. Ac oedden nhw'n gallu aros yno nes i'r gwynt droi. Ac oedd o'n cyffelybu hynny i'r hyn sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Oedd o'n sôn am y groes, am arwolaeth Iesu drostan ni, ac am yr atgyfodiad, ac yn annog ni i gredu yn yr Iesu, oherwydd yr Iesu yn y bôn ydy'r porthlad prydferth, lle da ni'n gallu cael cysgod a lloches oddi wrth wyntoedd croes y byd yma. Mae lot o gofiannau y ganrif honno yn rhai gwael ofnadwy, ond mae'n ambell un sydd yn a mae cofiant Capten Hughes, dyn cyffredin, llongwr cyffredin, yn un arbennig. Ac yn aros yng nghysgod yr holl a lluog. Dyna'r rhan gyntaf, yn fyr, da ni eisiau cymuno. Y sawl sy'n byw yn lloches y goruchaf ac yn aros yng nghysgod yr holl a lluog yn dweud wrth yr arglwydd fy noddfa am caer fy niw yr un yr ymddiriedaf yno. Felly mae'r Salm, yr ail adnod yn ymateb i'r darn cyntaf. Ac wrth i ni fyfyrio'r Dduw, a'i natur, a'i gariad, a'r newyddion da yn Iesu Grist, a drwy ni roi ffydd yn Iesu a bod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu, da ni cael maddeuant a bywyd tragwyddol a
da ni'n sylweddoli, da ni'n ddiogel. Yn Iesu, da chi'n ddiogel. Beth bynnag fydd yn digwydd yn eich bywyd chi, yn Iesu, da chi'n ddiogel. Mae yna borthladd prydferth. Da chi'n fod, da ni'n sôn am farwolaeth, da ni'n sôn am salwch, da ni'n sôn am golli gwaith, da ni'n sôn am drafferthion teuluol, da ni'n sôn am fordaeth bywyd gyffredinol pawb ohona ni. Ond yn yr Iesu, da ni'n gallu dweud wrth yr arglwydd fy noddfa am caer fy niw yr un yr ymddiriedaf fyno. Ac mewn oedfa ac mewn cymyn, da ni'n cael cyfle i wneud hyn. Da ni wedi meddwl am natur Duw rhan ohono fo. A da ni fel cynulleidfa'n dweud heddiw. A dwi'n meddwl am y ddau gôr yn y deml yn canu, da chi bod? A'r côr yn canu, arglwydd fy niw am caer, fy niw yr un yr ymddiriedaf yno. A dyna da ni'n ei ddweud heddiw yma. Dyna da ni'n ei sylweddoli heddiw fel cynulleidfa. Mae noddfa caer yn awgrymu rhywbeth fwy sefydlog na lloches a cysgod. Fedrwch chi feddwl eich hun am gaer, neu castell Caerffili, neu castell Dolwyddelan, bod nhw'n amddiffyn chi oddi wrth y gelyn, oddi wrth erledigaeth, ac eto'r teimlad o ddiogelwch. Mwyn i enw, amen. Da ni am gael ei can, dwi'n meddwl sydd yn addas oherwydd y gitgan. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chyda thi rwy finnau'n siŵr. Da ni'n cael sicrwydd drwy ffydd yn Iesu.
Da ni yn symud ymlaen at y cymyn, os oes ganddoch chi ddarn o fara neu bisgit neu diod, mae yna groeso i chi mystyn tuag atyn nhw rwan. Da ni ddim eto'n gallu rhannu yr elfennau hefo'n gilydd. Wrth gymuno, da ni yn cofio am yn cyd aelodau, cyfeirio at rai sydd ddim wedi bod yn hwylus. Mae nifer o'r to hun sydd ddim yn teimlo cant y cant. Da ni'n meddwl amdanyn nhw, nifer ohonyn nhw yn y dyddiau yma. Cyfeirio at Idwal Hughes a Mair, rhai o ffyddloniaid Oedfa'r bora. Idwal yn cael traffarth hefo yr briw ma'n gwella ar ei benno. Ers misoedd, dydy o ddim yn cau a dydy'r croen ddim yn ffurfio. Da ni'n meddwl am Idwal a Mair. Arwel Williams, mae o wedi bod yn cael 2 driniaeth, mae o yn cael 2 driniaeth yn ystod y pythefnos yma, a mae o wedi bod yn teimlo yn ddi-hwyl yn ddiweddar, da ni'n meddwl am Arwel. Mae Helen Hilling hefyd wedi cael tynnu'r tyfiant yma o tu ôl i'w llygad. Oedd hi'n cael sgan dydd Iau a mae'n gweld arbenigwr mewn 2 wythnos i weld pa driniaeth fydd hi yn ei gael yn Felindre yn sgil tynnu yr tyfiant. Felly, da ni'n meddwl amdanyn nhw a criw hun sydd ddim yn teimlo cant y cant ac yn ei cyflwyno nhw i gysgod a lloches yr arglwydd yn gweddio. Cyn i ni weddio, mae gynna i gyffes yn y fan yma o lyfr Gwasanaeth yr Annibynwyr. Mae rhaid i mynegu yr awydd i cyn cymuno i gael cyffesu hefo'n gilydd ger bron yr arglwydd. A chi bod, da ni'n sôn am bechod ac am bechaduriaid. A dyna hanes pawb ohona ni'n ddiwahân. A mae'r Beibl yn annog ni, newch chi gyffesu beth sy'n mynd yn wrong yn eich bywyd chi. Newch chi gyffesu y camgymeriadau da chi wedi gwneud. Newch chi gyffesu y pethau hynny. Dyliach chi fod wedi gwneud, ond da chi ddim, a dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysa'r bobl. A mae cyffes fer fel hon, bod ni'n sylweddoli bod ni gyd yn yr un cwch ger bron yr arglwydd, ond bod na faddeuant yn Iesu Grist a'i aberth, a bod ni felly yn rhydd o'r euogrwydd yma. Felly, os da chi isio, os da chi'n dymuno, os dim rhaid i chi, newch chi ddarllan cyffes yma hefo fi. Cyffeswn o dad i ni dorri dorchmynion gan ddilyn ein ffyrdd ein hunain. Cyffeswn i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Rydym wedi gadael heb ei gwneud y pethau y dylem fod wedi ei gwneud. Rydym wedi gwneud y pethau na ddylem ei gwneud. Rydym wedi gwastraffu dyroddion a phorthi ein trachwant gan anghofio'r anghennus a'r sâl. Buom yn ofer yn ein meddyliau, yn ein geiriau'n greulon, yn ein gweithredoedd yn hunanol. Mwyn denw mawr trigarha wrthym, ac mwyn Crist a'i aberth drud, madda i ni ein holl bechodau. Cymer ni nawr wrth i ni edifarhau am ein drygioni, a nertha ni i gerdded yn dylwybrau, gan i fyddhau i thewyllus. Gawn ni gydweddio cyn cymuno. Arglwydd, da ni'n dod ger dy frond i ddiolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ddiolch am y cariad tragwyddol a syfrdanol yr wyt ti wedi fynegu a'i ddangos ac yn parhau arllwys trosta ni drwyddo ef a'i waith achubol. A da ni'n plygu pen mewn gweddi
a mawl, oherwydd yn bod eisiau diolch i ti am dy ras ac am dy gariad sydd megis diliw yn ymdywallt yma ynghyd, yn cael ei arllwys drostan ni yn dy hilioni dwyfol a pherffaith di dy hun. Ac fe weddion y bydd y newyddion da'n treiddio i'n calonna ni. Ac os ydy'n ffydd ni y bora yma yn gwecian ac yn sigledig, a fo' na amheuon yn dod ynglŷn â Iesu Grist, da ni'n gweddio drwy'r ysbryd glân y byddi di'n cadarnhau yn ffydd ni, yn dileu yr amheuon hynny, yn sicrhau yn hymlyniad ni yno ti, a'n cred yn Iesu Grist. Fe wyddos ti beth ywed yn calonna yn ystod yr eiliadau yma. Fe wyddos ti beth sydd yn digwydd yn yn meddyliau ni. Fe wyddos ti beth yw yn hangen, tyrd ysbryd a gwynidogaethan yn plith ni. Fel yn bod ni'n cael yn llenwi hefo mawl, hefo argyhoeddiad a diolchgarwch wrth fod at ffwrdd y cymyn. Da ni wedi cyffesu arglwydd yn pechod a'n amherffeithrwydd gyda'n gilydd. A da ni'n cyflwyno hynny i ti yn awr. Ac yn pwyso ar dy ras yn Iesu Grist. Yn pwyso ar y ffaith i fod o wedi mynd i'r groes honno ac wedi cymryd yr hyn da ni wedi gyffesu oddi ar yn ysgwydda ni ac wedi cymryd y pesa hynny ar ysgwydda hardd ef ei hun. Wedi diodda yn yn lle ni, wedi derbyn y gos bach anlyniad yr anufuddod hwnnw. A da ni'n diolch oherwydd drwy i ni roi'n ffydd yn yr Iesu, yn bod ni yn cael maddeuant dros bechadur buost farw, dros bechadur ar y pren, y dioddefaist hoelion llymion. Cymer yn mawl anigonol ni y bore yma, fel arwydd o'n ffyddlondeb a'n ffydd yno ti, y Duw sydd yn loches, yr arglwydd sydd yn gysgod, yr holl alluog sydd yn gair ac yn oddfa. Cyflwynwn yr rhai hynny sydd yn anhwylus, aelodau Ebeneser, aelodau o'n teuluoedd, yr rhai hynny sydd mewn gwth oedran ar hyn o bryd. Da ni'n gofyn y byddi di rhoi ffydd gadarn iddyn nhw yn ystod dyddiau olaf i bywyd deiarol. Bod ganddyn nhw i bod nhw'n ddiogel, doed a ddelo yno ti. Ac yn awr bydded un ffydd ni, bydded y bara hwn un ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a dorwyd trosom. A'r gwyn hwn un ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dwalltwyd erin mwyn. Yn enw y ceidwad hyfryd Iesu Grist. Amen. Gan edifarhau am ein pechodau, deuwn at ffwrdd yr arglwydd Iesu Grist. Yn y swper olaf a fwytaodd gyda'i ddisgyblion cyn iddo ddioddef, ordeiniodd fod y bara a'r gwyn yn arwyddion ei aberthef dros bechaduriaid. Dyma'r cyfamod newydd a wnaeth Duw a'i bobl, gan gynnig i ni faddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. Mi gael fy mara. Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch cof amdano. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym fy ngwaed i. Gwnewch hyn
codd amdanaf.
wedi gwell i orffan yr Oedfa nag yw'r addasiad hyfryd yma. Picnic yn y parc, hanner awr wedyn ar 10, ac yna mae cyfarfod addoliad Angor, hanner awr 4 heddiw yma yng Nghaffi Lyfcyn yn Greentown. Ac oherwydd bod ni'n gallu, gawn ni ddeud y gras gyda'n gilydd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen. Diolch yn fawr. Gewch chi gymdeithasu tu allan. Diolch i'r tîm technegol, Ryan, Tudur, diolch i Gwilym ar arwain y canu, a diolch i'r tîm hylendid am ei gwaith.